PNTL liuhusi formasaun sekreta kaptura suspeitu balun ne'ebé lori tama produtu krantin-na'in ho ilegál mai Timor-Leste. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira liga ho komunidade balun ne'ebé lori sasán tama ilegál. No PNTL liuhusi formasaun sekreta kaptura sira iha domingu kalan, loron 10 fulan Marsu tinan ne'e. Orlando haktuir, formasaun sekreta sira tun terrenu no identifika katak ema lori tama sasán ilegál hanesan krantin-na'in. Tanba ne'e, formasaun sekreta informa ba komandu, no komandu orienta kedas patrullamentu, kaptura kedas suspeitu sira-ne'e, no prende krantin-na'in kuaze kaixa ualu. No tuir informasaun ne'ebé komandu hetan, sasán hirak ne'e tama husi plaka Batuk D, munisípiu Bobonaro, no formasaun sekreta kaptura iha área Tasitolu. Horikalan ita-nia informasaun sekreta sira tun iha terrenu, identifika katak ema lori sasán ilegál hanesan krantin-na'in. Ne'ebé maka ita-nia formasaun sira iha terrenu informa mai iha komandu, orienta ita-nia patrulla sira ba halo kapturasaun kedas ba suspeitu sira ho sasán krantin-na'in kuaze dos 80. Ne'ebé maka agora daudaun ita tau iha Eskuadrão Aleixo hodi kontinua prosesu i aprezenta ba Ministériu Públiku. Sasán sira-ne'e sira mai husi plaka, mai tuir informasaun katak hatama husi ita-nia fronteiras. Mai foti iha plaka. Mas sasán sira-ne'e mai husi plaka, maibé ita informasaun sekreta sira identifika iha Tasitolu Umada. Tanba ne'e maka ita-nia patrulla sira to'o iha ne'ebá halo kapturasaun, depois ita halo prosesu de investigasaun, aprezenta ba Ministériu Públiku. Ita asegura na'in ba sasán ne'e, ita asegura na'in ida, ita asegura ona iha Dom Aleixo. Transporte hotu ho evidénsia hotu, agora daudaun ita detein iha Eskuadrão Aleixo. Sira kontrabandu mai ilegál ona signifika dokumentus la iha, la selu taxa ba Estadu. Ita ne'e mak ita konsidera ilegál, ita tenke kaptura. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.